Komuz sakın rotun bulur bulur gattan edecek elbit müzikalle ün streamine buğlar. Ol kurduk bulur komuhu soğutu suyu kemiger ırıyalları, dorgon tahararı, yeyini duyanı aryarı onyullara. Itıs sağa joğuz streamen körüngünen hudurgu kurduk arayarı tığa abılanlağ, doğu hola alıptağ, jürüskene cikti kohonu komuhunlağ buğlar. Komuz Türkiye tarbağınan tarihdağına kihili kepsiyen, sürer kötür sanatından seherkiyen, kuyargı kötütüyen, yürünür detiyen, munçarbıtı oskutuyen, ilcıbıtı emtiyen sep. Komuhu tarda yürünerge 5 satabılı hatıq taqın diyen etelliler. Ol kurdu komuhu satan tutu, çıçağın söpke oksu, söpke tığını, komuz tığın söpke iste yüreni, onunla komuz tığın durğunun uları tığı diyen. Gündük araçlar bit, saka telemetikar oluq yuhigar birini bu hep bilgiye sergen körüm diyen bu kovargıtın ıngıra bit, bugün bir hege komuz alıp taq tığa diyen temeğe tuhayan. Efirge ürelik bit, onan sergen körörgütüler ıngıra bit. Oğunu komuzka kaydaq bu hılaq çuga hatıya kosebi. Oluq kutugar komuhu kıtta hetemnaq tuğum edikti. Түген бол бутоду. Бу манны оны да анатыны итилерге сыгынак атидер элбек сананы истек беттен эгени бу көргөтүн карабыт. Жок нем болан бүгүн кеге сака телевизор олук үйгөр берини көрүң. Комус алып такты деген темага тухайылдан таксар берини. Беги беребитин сагылыбыт серген көрүп. Bugün bir hikaye bir evtiyar kıttığını ılallar. Bir bir atattan küner girinen bilhinler ebin. Bugün yalcıtlar bun Dimitri Dimitrevich Bestinov, Komuz Anda Yutağı Tümeli Nuna Kiyinin direktörü. Bitti o Pantelimon Mikhailovich Borisov, Komuz Uha, Komuz Çut, Saha Örüspürkatın Rotun Mastara, Yuhab Lütağı Lonko Tiyatrın Artıya. Bitti o gen. Зинаида Николаевна Конешникова, Парфений Никитич, она Надежда Евменевна Самсоновтар аттарын сүгер қатастағы оғы ұскустуатын ұскулатын ұхуятчата сақа өреслөкетін культуратын тойгуна. Георгий Юрьевич Слепцов, импровизатор Хобошчут, қасақа өреслөкетін культуратын тойгуна, Сергей Афанасьевич Зверев, Кыл олуын атынан үнкі театрын арттыға. Айна Троева, Хотугулу Эленге Федеральный университет Усту Жонката, Эдрит Чакка, Югас Бүхетнан Итылдар, Джүрюхи Комуху, Микетыхэнча Сүрбеюс Күлях Кылан Кыйылаға. Дөген. Де, бұ күрдік састауынан, бүгін бігеге ЭПП күрдік қомыс алып тақты ғане темеға тұғайлан тақсар берігі атақ тәпсісін ағасты кәпсіде қайынден бұ көргетін үңір абыт, дебіде дүріш әйт тағылыққа. Отты бұ тәрліліттіға тағатығыр тоқтауыдыққа. Қомыс аң дұйытағы түмілін онына кейіне де. Бұ аң дұйдың күтті әйгіне тоқ ситемдері дейін тағылы. Ататын ан бастан те комус түмеле түрүттеми сылы бихи тыгынчы 990 сыл дени тетебит чакчы историяны касыгынлан көрөр буллаханаттан бу бастыкы олок суйбут күн жыл бу документтар ол дики тиределер буннаттан бу кеме көрөсө эдитеңи директор Семен Викторович Иванов тилие бу вопрос кеме балай да кеңди көрүлөн туралар бу ол түмүгөр кинилер бу маны чопчулабыттыра Onu sonra dokumanlarga bu tohum bir tohum iki hılgın gene bir pollağın okulu bura bihege ol bu her sığlar kendilerinden çöp çötebit bu setinli 30 günüger tıkınca 990 sığlağı törüttemet edin. Ondan bastan törüttenler gerken yine komuz bu müzeye edin. Anan törüttenler bu müzeyi sürün iş sığlığından sonra bundan an doydu bu norotların komuzdağ norotların instrümanların tümen köydürür. Terelte bu hıtından bilinirler. Ondan salgı Тоғын тұғыншы 991 сыллаға бұ үккіз Андуюта Конгресс фестивальден бұ сақа әрігерттен ұтылды бұта, ол тәрәхен өттен бігеге история бітір қомыстақ, нұроттар өттен тәрәхендерін история тігер бір сам олыған географиялақ тәрәхен бұғытынан бігеге біліне біт. Оның өттен ол өнні бұғарытынан, ол тәрәхен бұғарытынан өттен үлләспі жон ханаларын әтилерінен бұ түмелері бол баққа кейіне медиан аты сүгіқтақ дендер. Андойду бу кийнеден атын оолуну кол булдулар. Онтон ол кемтен лататтан бу музей сорок түйү мехкемлерге кракратага аттар улар италы хиджер ол гынан баран бийгеттен бу күн бүгүнгө апытын олоктоктук бу саңа уяттан сүгөн тиен келди бит. Онна бу манты бийгеттен сыл бу торуп бүткен билден туран бу кайда курдук үддүк тахамнактыгын тетимнактык бу терилте олоктон бу тей онна кини сыгылы соруга кайда турбуты да оны күн бүгүн уларып бакка билен хамсан келди. Ол да биһиги аан дойдун уроттарын кине булуктакпут. Оны ол кийин биден каян дагыны биһиги күн бүгүнгө аңгылдын тетимин түһербекке оннаттан ол ону байын долун каңатан бу аан дойду ситимдерин себестерин улуктан үлелек тахпыттан ол сүрүн кайыска бутун хим бир тутуган оннаттан иннеге бир немени көрөбүт. Bu temel getir, komus kolabora an dedi tuha elbet komuha materyalı karınlığı tari. Atın Frederick Crane'den bu Amerika çinçihite komus bu komus tahnur otları balay dek yenlik çinçi. Bir tonlattan bu komus çe istoriyete de genetekka. Ulaşan
bu çinçilerin orbut uçuğuna ki etiğinden 200 çeken rokka komus tahtarı bilirler genetler. Olgunan baran bu aksanı balay dağını diringeten durallar. Bu Leuta'da gabacan orduk bu Yugovastu uçuna Aziyan rotların yüretir. Ona da Uopsayınan dağını andoydun rotları garim Yoluhan Bolgam tutun uğrar çinçiler ki balay da kendi kengeten durar. Bu 200 bir önce rokka hesaba alan muanlık instrümen barı onda bar bol hacıkta bilirler genetler. Onuttan ol nurottan bugün bir hegi tümel bitiger bir hün sette bu instrümen arası instrümen, nurottar instrümenlere bağlılar. Ol bir hege bilirlerinden ol gınan baran bir hege bilebit. Bu bir hege remanlık tuğuk bay, kılat, hıppat, tohitaka arasiye bılır bılır gıttan ulaşan törüt bol bud muzeylerde. O müzeydir eğer emeğe balay duluğun kolleksiye emeğe o etinlikinlerge emeğe kararlan hatar diyen bolar. Onutun İvan Igoriş össü bu Asputiye hette onu sınırlar eğer alka hava polakına bu Kunz kamera diyen Piotr Velik hayatından ulaşan tümelge kiren hraniyelçiler eğer üleleyen oğlanına bar Norot Turkomusların üreten kören baran şüys avuhunca Norot Komu habarı bitu diyen kini bu habağılan tahar, komuyan tahar bida. Onutun bilin bir yaka sığıl soru kalbek. Olara bir hünsette ve pollarını bir yaka bilgin daha ne küçük çeken rotu üstü köyden bulan komiyen muhtemel bir diğer durur okutunlar. Üstü daha öyle var. İki hılla gattı, tümel getiğer ilk durur ne katalak bu onu hılladan başta kütüye meğul akit dediğim var. Ya. Eti iki de hınca 19 hılla gattın ülete sağlamı da bu Osya'nın bir gönlü bu kollektif, Osya hanabıtından Osya'nın bu Tümelge bay dol bar hıtar bollağına kayan dağın ikine kam karallan hıtığı oktahtin. John Norod tuhatıgar, uopşistıva tuhatıgar kayan taksı oktahtin. Olihin ol İskohan'ın uluqı kildiremmet behege kaydaq nemanan bire bitiydiyen. Bilden turan behege hıllata bulanna bıstap kabıtın gitabı, terehennağ atın herget yemmet kensiyedir bitin teriyebit. Ol ayı behege homo propagandalı bir distoriyetin kapsiyebit. Ol gınan baran nauka bar bol oktahtin. Onna ol çinçiyi balaydan konuqtahtuk barargar behege onuqa hüptek toğusta materialinin du nehleniğine kaçtığı iktidar bitti. Olin ol sanattan bir hikaye olur ama bu katalak yine onu rabıttan bulanda mı bıt? Opsiyet yine bir hikaye iki hıl kerenge ulahan kiyen ulan gibi bıt. Kolu bura bastıgı tuğumutun bir hikaye sakı komus targara na bıt. Onunla bir hikaye altı hüs on ağız. Altı hüs sürbü altı komuhu. Büz bütün dünya kaz bildiğilerin, kanttan kelbitlerin, aptardara kemiği, tuğuk klima olağ turalları, kaya ulus uhay. Bu hasıllığa tutarlı bu da oğlanlık danlayıdır bartın tümemmet bir katalakka oran tahar bu bu. Eti katalak bilgin elektronu bolu lik toydaqa bihigi kinini et materialinin kiniga bıgıtman oran tahar bu bu. Onna bu bilgin atıga turar tuğ üle bolar. Balay doluğun fundamentalini üle dihendibin toydaqa bihigi bu Respublika bar muzeydarga tenne atıqını bihigi sürün sılbıt bihigi bəbdir karallan hatar bayi dolu. Ere bu katalaka kildere bitken. Atın muzeyler baydırın doların çahane kollekciyaları egen bir hekiller betek. Bir toydaqa bir heka hıtar mal bu gosudarstva bayıdı ola. Kham nabat, kalbang nabat, kendi nömere kahan dolar ibbat. Ola betir kolu bura çinçiyen bağlağ ki bu katalakının kören baran inventarının nömerinin bu bir heki fonda bıttan kördüden lan o ülüne tehe bağıra üretiyen tuhan nömerinin. Hangar da sol nömerinden? Ol nömerinden. Tabi bu nehrinin dağını körörgür hudur gümler. Tuttargar, hayırgar. Onun tabii perspektifinde bu lanak yine üç tomadlıydın. Bu bir hikaye iki tomadan hagalatı bud. Bu yıl gıltan, barıtan, atıhıl hagalanıdan bu lanak öyle teriyemi hagalatı bud. O günden beri bu lanak tahari iki tane hürbeti öt sılgadan durar. Bilen duran üç kaççı vapuruhu bir bastı gojurat durar. Bilen bir hikaye kolektif bir detiği vapuruhu balay dağını kamnatta. Doğru da kaçtan belemleyen üretin balay da kendini gitti bud. Olayın keler hıl gıltan redakciya tıl bastahan ünlete turuqtah. Tümelge bilen durar bu eksponatlara hangir diyen kolor etellerdi. An duyduğun rotları töhe kolor olandık. Tuttaralları diyen takbine töhe sep olur bu. Nik bir eller de. O senen bihi gosudarsına terilte bolar bu bihitna bihi gosudarsına zadaniye diyen gosudarsına bulan diyen bihi gatuyer. O bulan tümügünen bihigi hılaksın hürbe besti predmeti hayan dağını asnamlı bu fonda bıtıgar hürbe besti predmet kirek tahtı. Kangan yekta. Aha, kangan yekta. Onu bulandan durur. Özgün dolar botak bu bulandan kalıyı diyen bular. Onun otan etime finansıva eme hüddeğ albaq tuaktar dağ üretter dağ. Ondan eti bihigi bu hıllar ustatın tuharı, bir heti bulanı Osya'nın müzeyi barın tuharı, eti bulanları bir heti lappat olurun geldi. Bugün kolora bir heti asnovnoy predmeyi pıtaksana, toğuz tığınca 200 bir hın kerenge bu budayı pıllağını tın, hıl aksın eti hübbe bestiğine ne bilden ye. Etin tebiten bir henin hor ordur bile atılahan lağın, o gınan bir onu atılahan lağın loğ retke.
Hedef bulur. Ondan üksün bir bu bağlağa çoğunları ağlan tuttarırlar. Ağlan birerler, bu çoğunların üyeti tereller birerler, evetler kayıran rot, sağın rotu bullaklarına ağlan birerler. Onu bir hikaye tuttun, barıtın dokumentalini barıtın formülaydan, kiniga prihoda dene tururan, aktarı tolar sonin barıtın lan evi. Onun problemi hoğuk. Hep ondan eti tuğuklar bıt, bir yaka bir nuk ulaşan kildiri ikinci toğusullah bu dedi. Николай Спидон Шишигин, менин немене директор Дэн Лурбут, Алаячыбыт, ол Хомус Уйбан, Иван Игоревич Алексеев, бих музей бүн төрүттәчү, нанды үйді виртуоз Хомус Уйта Спиридон Шишигин. Бу Фредерик Крейндин кихи Америка ати чинчихит, бет лухан чинчиячу Лурбута денепнен, ол кихи икітінчі төт сыллах атян турар. Бу Хомус Уйттар лухан түйілгелергер, Bu bacha aspardlı men qolabra qomustaq nurotları gördüm onun kinler sıhınları nime balayda katan gördüm den. Ol ustatın tuharı bu men sahaları doktor botan beletim öte. Toyda kinler bu qomus kömüskeliger qomuğu propagandalı hanga imenni gosudarstne tahamga terilte deriyen birleşpit soğdoq buran urot bar den. Olen 596 üyem saham tuharı qomuy bu qomus bun bartın bu hakalarga beremin den. İkinci toğsullaqtan Amerikadan köhren albıttır o bilmedi. O kolobra bir hürbe besti predmetten ablopun, onda 596 predmet kil biter. Bizde var bulut. Bizde var bulut biter. Hev Dmitriyevich, maqtal. Eti kurduk bir hege tümel istoriyatın, onu tutun kün büyüğünü ületin, tuğunan kapsatke bit. Bilgin bir hege salgı tohtuğulga uraq bu, tohtuğul kanetten edir etçat, onda bir gün studiya qalzettir bastabıda qalzettir gitta salgı. Seherge heyek bit, bihin gitta birge olu. Komus alıptağıtı hediyen temeğe tuhayan büyüğünü oluq uyuyukar birini saqa telemetikar birhigi ıta olur büt. Gündüz tersler büt, körüşler büt, bilgin salgı birhigi ustu kuruyuk büt. Ol kurduk, hegi bolğa mutatıgır yüye bil uluğun qarbalaq nehele genisiyetler barak fatına tümeligar uğullu büt. Viyanı körün ahıgın denin rabıt. Komus beyti bu hiddir. Ol hınaqtağ bu kastır. Bu. Hıngaktak, kotolak, bu. Dizkir, ütürür, kıvıtır herik. Tıllak, tıla, turyalak, bu barıtı. Ve tünü turyeti. Orumu turyeti bütü kurdu bat. Ontukata, hamil, tüye, ürgülekleşi bu çıgacak denler. Bana, İtirik yer yağından yeniden tanınan onları da nostru kılıkı. Yani bu haka kumuhu iyi geldiği de olağat. Omukta kendileri bu manttan haklağım dostu iyi geldi kurduk onu çap çakı nasıl bulur. Bulduk. Bir şey oldu da neyse zıvıkları kuttuğurduk zıvıkları Bu bütüğü ne geldi de kolu bura. Onda da oluğun ruhu oynayır. Ne ol, kas mahtırayı kim kajda hatırına taksa. Onun oluğun gibi dağını istirme. Dedi kurduk bir hege göğe bülütten ustuğunu görün astıbıt. Bir hege yol bütüğür. Bugün bir hege eti videoya ustuğa körbüt. Bir dörd lağpıt. Pantimur Mikhailovich bugün studiya bütüğür alacaktır. Etiyoke hennen. Bu stipendiyatı bul bukunan. İsürekten ağarda libin köngülle. Bugün saqa televizyon körüşlerger kapsaytargen. En uz kehi bulagan bu saqa örsügetin norotun mastara. Uz kehotun bir tuttar mola ötüye bulur bulaga. Den uz beyen de bu qahangıttan. Aha bu ja. Ötüyeni tup bukunu. Kemeyegen hoyt butay. Teyigin istiyak bu dehimek. Мені түрдім батылу, нәлі, бері батылу. Әхем темір ұғады. Туаққа мастерскейге бірі қолқос надыты барыстың орын берір. Оғыдан бейдімі дәуірдіғіне қомыс ұңырырды. Оны мен күп-күрі әжарын, әбі күтті көдір әжарын, онында Onyan kora kayan, taptayan kora temir bulan.
Doğru otulurdu bağırır. Bir kadar diyen kaç sastakın indi? Oldu. Doğru. Batılığı 4-5 klasıklı verim. 10 sastakın. Evet, Allah kıpkırı. Onu doğru. Ondan üyabürüye köhekelen baran o skolağa elektriğine gittim. İti barakı batıran o skolağa. Объектре ки эрбага бого үлете бадиха бого олды болар мастерскайга туак турет курук ки эмет амма такпана идип кичен бар биз болдумда кадан ухана кирен бар эт та биде туара кичек аякаттан Ütenden yan korup. Ütenden yan horiyan onunla tak edir kurdu bu olanlar. Evet, evet. İti çoğak. Bu at. Onunla... Hette onunla armiyaya barbıdı. Armiyaya takılan baran oluk zeynlahtı ılsıhan ürelen kiyren vardı. Kumuska. Hette onu kıldı. Ondan tuhka avun üstülge müzganı hıqqa oluq. Fedan daha bahsettiğin direktörüm İspidyanov Dimitri Spiridonovich tuhktan kongullan kaminakı köhen diyen yoluq çakçuhana kiyren vardı. Tuhka ondan Bastan kira bildilen oynayacılarga, ite kira gruplarga egin onortu üretim. Ondan utkundak bulanlar ite denerge aparajaskud onortan beri bulur etim. İnyegnan ite komustum ele terili terim ye duvara kılattakım bığla. Nupula. Ondan Ondan da bir grupları günlerden ben anı kuratta hakkası olup gihik ebedi olan vardı. Onu oğulurumun yanımın duvaktan evi kümörü hendiren üyereten. Üyereten onurlar etti bitti. İnyekten erütülüke hin nadatın bir habatı da hatır etti bitti. Oldu ağırdas muzikanı üstün veneri bu atak. Komuskan adı yaşçılık olduk bir kamnağım oldu. Komuskan adı yaşçılık edbe aldı. Hani müzikanı üstürmeyene miyedin adı. Onu bir anadolu komuskutta hın yanarı müzikanı üstürmeyene arahım barı onu korbettim. Bir tehir olduk da starşı master bulu aldı müzikanı hıkkını. İkin rastı vaktörü öte oydu diyen mal kulubura çizdi beyim tokuyum. Haklıgı mandık bari hüyen biri hüyen'e bar bozdağı diyen. Onu mandık buğulu diyen öte onu bütün biriğin onunla manda zayacakayın kiyenlik tutarlar. Onunla öte ayağın ikin diyenleri çoğaktan. Yemeye kendi tarakanlar bulandır. Patrik Mülkhanıç, eğigin bu akademik Vladimir Petrovich Larionov'tın Altay Komuhun tilinlerine rülye bittiğinde. Dinle. Eti valla tuvaqa. Konferensiyaya kalan azakay şüvedik onu bana eğitilahre genir et. Ondan üyabürütten bulan telefondan olağın sükkaka tuvaqa Komutçun kenarı bit onu kömürlas diye. İnstitutka kalemi lapılı resbitim. Tuvaka komutçun onu bit. Hat ol uçukunuzdur bit ilan baranlar, onyan in koran baranlar. Yüytten, kıhandı, kayan, vakkı yiyeten. Kiren baranlar.
tılı, tostuğundu ve yiyenler, kayırlar. Onda var da bir borunan bu. Onu utarağın oran bezmen. Tuvakka, hanganı. Biz tek problem var. Oto, biz tek problem, sebele oldu. Tuvakka, tümeri barısı onduk, azıstan kayanına, kondukturuna, iş kohanın bilerler bu hıyla. Вот. Когда Владимир Петрович нахастын нарады. Ук жоқ. Когда олақ дүрген бағата оңырақ сын берді әгіна баратын дейді. Денерге білеме барта үгім бұ. Үлі бағы болына олды, қомысері болды өді. Атын олақ дуары дұғынан, мастығына дуары хапчастырыға тиге Dinciyende bana onlara de rekomendasyon oradılar evet. Ulaqın etbağı ile reaksiyonu gördü. O dedi Altay Kumu'a dedim. Doğu Altay Kumu'a. Öte... Doğu'a Altay'dar Kumu'su yıkıttır. Kasıllağa dedi. Öte... Kahane dedi doğru. Ağuan... Ağuan... Ağuan diyor. Tekin. Ondan duaktan bir de ilan kendiler duaktardan bir de katıs kalırından o erge komuz hem ne anan bastan evigiden ana altaydar komuzlar kaydaqtı hektağın Yine girdim dedi. Kompresiye girip bulan. Ondaki neler oynuyor ne bulur oldu kat. Ömür bulla. Onu oran baran yapıpın bu hebrenler öz çoğur diyenler postuna bakana sev be sev bulla. Onu. Birini kurdu batak, birini İte tuval internet yine bir tehita turgenik bir harar cihet. Gel edba huru su yine hen onu mana iyi sabahın engadas bir pek vurga posta televizyon da ustas bıdı. Bir rahat bulan acayi tuhutulurat. Bir Kaçıp bakın düğünler et. Sihilen bir evinde mi? Bana kolaboratif Pantelimon Mikhailovich kaydı kömükten köstüğü komuğu bulan bir yerler bulardı. Onu o çolakılı bile Altay komuğa mı bapuroz bıgıtından mı hüten himeliyen hicar kurduk kemlere. O da hüpüt kaçtı. Onu ağalanlar, onu ağalanlar ol kinyeha kalkatın ağalanlar, manı köldürenler, hatskatın yiyin köldürenler, kinyeha bu manı oğran bir yerin duyduğun kördüheller bulardı. Onu tunol bıgıtın tahaneti bilin körebitti. Herge kurduk iti kini tördün Bu hototun tördün kayıllar tökürü çağlarlar onu tutun yiyin barıtın oran bir bitkiye bolar. Ona da min dokuydur bundan haka uğan orda acı. Olin altay komu kadar haka tığa var diye hani bilmi. Hatta ol bağız yok ki bu. Tövret altay hikti kutu onar bak buldu. Bütün hemeliyarı gün mutun en iligin otun eter gül otun. Ya da ol altaydır ya maktarı babı bulbuttara. Olak hüppetiken de Kata bu uhanar ki var bu bastırevi gündük bireyin bebitiyer uhanar bu alınır eller deyiptir. Oldu hani minnavra ispiden onurundur. Onda hin oynayasın onur bağlar bu. Bire ergelerini izleyecek. Ola kıcık turu hütes beylat. Dehi olay Respublika kulturatın hayatağın, öre tarttağın diye. Fatih Bey hoşum. Bu hakkı bir de ulağın gönülleri doğunası aksiyonları gördü hüleri bu hakkı hakkı. Tak da öyle hakkı neydi? Hakkı kendi kurdu bu hakkı. Bir gün birge Toktobulga var yakıp. Toktobulga etten salgı bir gün alıcılar bende kettik hapiste yakıp. Birge de birge bolu.
Komus alıp tahtı hadiyen bümün bihige saqa televizyonu loğu yuhigar birige kapsi tabit. Salgı bihige zinayda Nikolayevna Konyerşik Kremlikatı kapsi teqqı. Qadastağı oğu iskustuvada skulatını huyat çıta. Ütü kiyenden. Dırabaların. Den otan bu iskustuva skulatını huyat çıta oların bıhtınan oğunu kıtta künnet alıp yar kihi bular. Bu kodubara komus ötüyor tohtu otokko oğuz en komus di kodubara en körüğünen oğu kassa hattın ya çugahın ilitikar tutuğun ya ötüyor tohtu otok. Tavce atak bilen tura bu bilgin komus bu kelleri tura komus gününen eğerde. Anı turan min kodubara komu tuakha dinnek üyereğim muzikaline tuakha Amanlay tuğ bahitnan specialist bahitnan komho tuğa tois narod instrumentlerge bilelen kelbitim ondan iki specialist bim bu tınçı tolsu tolunu sılaqa kollej kulturu iskustva bitirmen komho iki specialist kodik üleli hijabın onun bullana qolabra muzga sığanaq bolamın komho oğlarga bilen duran Tarqata atı уже үлел бак булантан биге сколат быйыл музыкальный холобры мен катаста о музыкальный осколатын преподавателебин биге сколы быйыл 4-5 жылын толла үбүлөйне сыл дека мен була бу осколо олох терилиаттан үлелен келдим оно амына холобра хумуска биге үлелдир бер туа ол тогону сыллакка Егор Жирков национальный концепциятынан Oluğramıt tuak sılay orkestrovi klasiyan arayıp. Ol onları yuvitir, bihe de bu kumus kılahan. Min uje üyerek ben biteren kelebin iki spesialiniz mi? Onunla kumus kılahan arayan kerem bir bap. Onunla bastan lelir bide kolobra elbe kuğunu ılatala bitim. Onunla vallana tuak kumuhu vallana bihe uje tuakka muzikalin instrumenge sığaran kerem bir bap. Kolabora komho müzikal instrumentine sığırda kana bile pikadılı tığa budan kengir. Onunla tuğa aras kolabora prezidiyenelerga, saha kompahitardar muzikalarga, saha matıktarga. Onu kolabora oğuları üyretiğe oğular naha hübülüller. Komuska üyeler biter kolabora oğları amanlay ılar bar kıra oğlardan hağalan diyen ılatılavdım. Tölke bula dissat oğların olağıl bat edim. Ondan bu bilim bu ülelir binen kördeğe dissat oğların ılatılavdım hep. Olağıta podgatavitelin edder altı hasta oğlar. Kinler bulanı toğı ılbat edin. Bile oğı tihir komuska. Onu tihirlere Komuska mehdir diye mit kralları ılbat edibit. Ondan bileyim bu disat oğu, bu bileyim üleli hicar binan premier onstar bollak bina. Bileyim ki disat oğutun ılbatım nabarot, şu bayitik kata üleli, tuak onyan kiren bar. Onu olay bihige instrumenge üreter bihirnan min komuhu, imina narodnay instrumen diye min narodnay instrumenge tukolbamın üretebin. Onu bastakı üreter biter, bir yaka kolobora bir sıllağı kata. Onu kolobora iti iki tığınca on sıllağı fıgıtı treba oynayata kir biter. Homus bütün ılan haban baran predmet bıgıtınan oran göz bittere. Ondan bu yıl de bu emye hana vidni bücretine tuak görüllen kolobora direktörüm kim Hristiyan Nikolayevna Lemişova. Barovalan tuğ platnay oğruq qadian. Ata bula predmet onu klass sen tuğ toğratlağa den etir bullaqa. Qlağından ülelir bide qolobra tuğ individualni ülelir etim. Hep onu gruppa boy. Ol ülelir bide qolobra nedele jaha 4 jas. Bir oğa 4 jas jarıqtan erete. Ona tuğ bar muzikalni şkola verin urugo muzikalni predmetleri Kola слушания музыки дем бар это тох предмет сольфеджи дем бар якутский музыкальная литература ден баратун үйрөтөр. Отон предмет бытынан ден не булана неделя бидер. Ола бир эрэ час көрүлгөн.
он той бы плай вичас кор лютер холобра дигене 40 минут то холой бир урок олата волана о көдөм мүтү беренен баран билеп пикедилы через неделю тенгелер оно олиген була комус уривена бадан түстө ото холобра класска дүле лид сагана комус бут бадан туага тахмай дүкете тоди тахна ол пөтчас устатыр өсөгөлөр оркестрга жаллар эде өсөл үдүнөн ансамбл жаа көрүлдөрү де инеген боого почти туа бир неделе көтө хаджар болла он тоен бадан туага тахсыта күстәхәтә отын билем буланы ите ол предмет дептен генә билеп пикәдәле туах бот дигән кал оттан оғылар буланы интере туах төрөпүттер оғоба интерегер килләр комого инен бәйләрен оғыларын кырда хастагыны бере хатыллар аны кырогыны ылар билеп пикәдәле десат оғота нахакара Мм. Мине бидим гуди тигиллер, тисте ол кемиер холобрахин, тутор оголор баллар холобра тигиллер олганан бара хомостарын хаддарыгынан нахин би туталлар. Мм. Оны гынаңын холобрахин үйрәтен билиңи үяга төрөп биттер оголорун керага үтүяга тардаллары бодан үйрәнер. Анан оголор төрөп туакка кырады хастын жарыктаныктарын хеп дияңдар. Эти хлорды саттан ого ого хуяныттан хаглатана ди. Мени бу улатыр дири жаддар тут ден эти кап та хлобура. Ди кап та ди тахна тутум нахты жарыктан хаглата. Улатытын хаган хлобура кра ол десат огота десакы веренер. Э хлобура он юрди. Он там буланы оскола келен уже веренер. Оскола логатын Kolabora kuruşoktan, tuadesattan uğratılaktı kolabora. O skola gelen uşa tuh spesialne skuduk küskülelen kirem varuğa. Onda vallana epikadıl kinler kolabora üyerener kemnerger elbaga bilirler. Onun şu da ki tuh onu ulatı bir kolabora где-то мен үйрәтер практика бар 11 класска дил үйрәнер оғлар дагыт. Нянан бычкаға улаган оғлар кете тебестен оңнан. Сәп. Георгий, үтүге һәннән? Үтүге һәннән? Аха. Тәй әй энтус бен хулура иген биһиге биле бит, сага җөнди биләр, бу хага һергәр, үрисүргә таһан бар дагын бу араз бестибәләргә җитәлә яктык сага һерин культуратын, төрәтүгәстәрен таргатачы булаган Tuz beyler bu kulvarı komus kasas kattan kel bide yun üçet bir gün tehöz ister bu kulvarı bu komus ka. Komus ka bisas bıttan anı yun. Bisas kattan. Ha bisas bıttan. No hatta hem de ki komustan bir bittim. Onna on on hasper emya sakwa bittim. Hep on hasper tan sakwa bera mın bacana jere tok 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 tolik bin. Günay komustu bun bir günay üstü çaz hamı kaçab da komustu bun. Hep adı resel bahte. Günay bu komustu bun sef hep hasarlı tak ki hani bu hajan rüyan takavun. Она выступает в театре, берет на репетиции, мне она обыгнает стага стровар. Был бы я, когда я говорил кальдем, мне был россиян, на котой до города говорил фестиваль дарден, бастан. И я был дарек того сахарен предприниматель дара, она был мин ту культурат не барбитым, кем барабар уже спорт это говорил кальдем. Она мне хомус четверо, мне репетим. Она как хомус четверо, мне хомус четверо бав репет. Был Ончик я кальбита, а у меня карантин, и не набрать жоп пар, и кюшчик я кальбита, я кальбита, я хаван, у хана аудиторияга. Хэб, он там бу, саха херегар, он хаба бахам скёр дэвимин, кэ тэнчу он истутан, бес тэнча кену ярабитин бурин, а бу бая уже, ага сюз кену ярабитин бурах. Эсэ, кюс кену ярабитах па, эсэ бир тэнча мэдэ, хэб. Бу, бүгін, үс группа ярабитин, хасабдатан бу, группа юхирбалек ихивар. Индивидуально мен жоғары жарттыбын, онына арас народтар оғылар даша келелер хэп, сақылары работах. Онына дұқсын деген группа баға, тем роу тіпті кенча Уанауттахуға группа бар, Дарбинонтов, Бабадимир бар, білген блогер, білділдіғақ. Карина Иванова деген әме хатаванақ кіс бар, тау кенде білген ұша атын көрі көрін хаджар, студентка. Ол біремен 14-15 састағы қалдарын. Тым бұйыл, ол дұқсын деген группа бұн тілінлерін, хана састав, қамыян, әме бұ Dilinlerin aşağı üstüne bayağı hicap edecek sunuyorum grupa. Komuhunan zarıktan sağlıyor kahan da koyup bu batahtiyen etiye konsept. Oh, mekâh hatta onu sastırgır gelirler ha. Bu bastan komuhu topu canlar. Onunla
bu уже Елизавета деген өрен ха чөрене өрене чылақпын ол хәтта үнес астақ. Билген хамы хастақ бу бар. Но огон огон чуақтар жондар мен урут өрнелдер ата. Огон чуақ ата. Ханда қойып бадақ бу бе хондақ жондар келем барандар мен. О, қомыс ол қойып бадақ, оша қойдатым бу бадақ келдер. Эс хадер кетти мен хәтта хәтта үнес астақтар хәтта бар. Күдәй бар чөрене бар дип. Туақ. Мен тәтәм күдүнен эте Odak oğlar küp kırar diyeceklerden komut kahıstırdıra kıyalar evet. Kıyalar. Tadı da ki diyet Allah bun. Dördüm var o minik diyeceğin komutsuzda ne onun kuran olayın kenarına ambastan oku muhadir tokun davut. Kıra arasbiyen dağı. Onu irdikte kim atar kaptı. Yavri desatra Сразу биорокул биорокул. Оттан аны бире бере тестелер бит аны арас улустардан келет. Имен оқу оқым гана деди. Он кенерканан бире төчөй болан баран бире жогос болур бу. Кырарын бердак лидер бүгчкай. Гонна бире хим нагас Naatı öten duruk battıra kurduk. Olu, onduk yeğeni olu, benim oğlarımı on yuhu canlar bir bittir. Hadi ara, onu kuran gün kirliler gibi yutuz pınadı bitti yana naviyuzke. Evet, onu on yuhların kuran bir de desatları günler bir yana okulu diye bu bittir. Bir gün bir hige, tümük türlü tohtu olga bırak put, onda salgı epirge ergilli yapayıp bir hine gitti bir gül. Көнүк ұраштар біт, бұл әпір сақа телеметігер бігі салғы әпір бітін дегі табыт, сәрген көрінгенің ғарабыт, де бұл бүгінге береге бігі қомыс туғынан үгі көпсәтті біт. Оны тәңе бүгін бігі бұл елгі жүрігі қомуғым кетігенше сүрбі өз күрақ қылан қайылаға ина тұғайыва елдеттір айына түйге әнен. Бәң тұскунан, дұғаны бұл қомуғы қаған елігер тұтан жеректенен сағылабы күн тұғынан көпсә әраға жаны. Мен ан бастан қомуғы Üsastaqbar tutdum. Yela xağa mexa qırırtaq buna üsastaqbar Altayskı qomus berib tirə. Onna bastıqı sanağa taqsa hınımden sayın ıhıqqa ağam manlık mikrofon tutan qomus tavı buna haydi. Ey bu var dedi. Ol ol kenitten qomus qırdılgar konkursqa kitti butum. Onna German Burtsov qomuğun bilaqta bitirə. Naha ver bitim onna bastıqı saqalağım var. Naha küs kömü bolup da diye dedi biz patım bolu. Төрөп кетерин лата иген каядактары ди. Кынаттан бир. Бен кандык улустан. Мен бем усалдан жанжамын. Усалдан тулуна эле кетти. Арау тери дека төрөп кетерин культурасы кандай жөндөр болду да? Бихи жекерген митнен бары комус комус сайдарган ха үлелеспеппит. Мен бастык класска артакпына Оскола кирам барамын, пособиен орбудум. Комуска оону кайдык беретиге ден бем дискалакпен. Ондонтон докладка ген манык сайынра жерде мен ол диска менен көрөндөр оголор берем миттере. Ием ансамбл терем мите. Ол алса ансамбл гел бага дебет, наха чөдүк күрөктөргө баран кыттан деп курдук. Ишей байтык комус туратыбыт. Онна Жекерген менен семейней жекерген күрөктөргө кытамыт улуска республикага сетегелер да акпыт. Ото жегат егер комус төрөрү бар деп коюп булды. Комус айыга колубура тугунан үчүгө дикка туготтун колубура айыга ордук. Мен бем комус деген хасы билүүбүн. Комус турбун хасы билүүбүн эме Allah bırakım diye Allah eter kıram so. Sa Allah ha may kırkiye dahpıtın komus pun cehcaben çok par kırakter ge sıvayt babu olun yubiley olun bari miyin ayına komusta denler bunun sakalacına nar hecaben. Onna komus turbun kıcık Allah bırakpadım bu gemini sütüyorum. Görgü eter dikünge behed üst ças komus tuğun diye. Komus tuğun dikünge behed.
horogor otun ulug günaydan tavlubat no qomustu buna. Qomuhu qolura toluru bahalatım dihandigun de biter hoq bullarni qam bahalım dihandigun. Sen qam bar günayı kihi qomusturun sayınlara turar. Ulug min hana bar kihi toluru bahalatım dene kelbede bol dihandigun. Ondan men ben sanamladi. Qam bar kihi sayınlara min qolur bu быйыл Санкт-Петербурга кумху кому комус кутулар дорогоны ден ыраникта хатыбыт аны арыбыпт пособие кудуплади оны нандаклатта хатым онна ынак моготтан инструменты кытта кумху жерелеген ден эме пособие лахпыт онан доклад оңроммун быйыл Санкт-Петербурга барамын бастан келбитим онан те Оскола кемнагым түмүктәбидим дип курдук. Оды хомуска нема үгүсти, бейберли нема дине билеген? Бейберли дине. Лукатур нин. Билгилдер биттүгәди. Итин нема алар тохтан тохтарды хо, Георгий. Атаке бурга нема жо бурга үйләге. Аны халбаки хатабат. Именно профессионал хомус чутырату бар яны. Хәп эле же хастак хомус чутырату бар. Бу Kitinca kasıb vaktan, onu sıb vaktan bu hep, ki ni mahiden erer bu. On, o yüzden hangi avatar denik, ki bu kadar ni konkurs var diye, ni stipendiya diye. O konkurs kel bitten, ki ni ma eden erden. Antanina Konstantinov nadiyem var son darga, komu suçta bu hep, ki ni hamı bu min hanek bunan, hamı çödü konuyor diye. Hatır ki hasan nacho ha kahriga. İmin Antanina Konstantinov nadiyem var son darga, hasan nacho. Evet. Patrul Khalış, bu kurduk otan neler için tekrar olur onun yıkatı okuna yüz kürü. Çakçı otu bu eterlerdi bu. Hatta tuvaka. Ben bir bütten etteki göt oğda okun. Barı oğul dektirte kumhu tutunun da apıta olur. Kendiki geç saatler önce kayın oğu kumhu hakastığıdır ete. Olur eddete hala apıta olur. Ulatan bana oldu dikne kumunu ödüyüp de olur yiyin bula alırlar. Ulan atını oynuyor bula alırlar. Onun eti kumuhu atı kıyınar bulur da on yoktur hep kurduk onu hep de kumus var bulur adı. Ulan kumuhuna kanyasını öyle katarlar. Otu kumus Uskar tönünde kadi, temirgar tohtu odakka. Sırı otugar, tohtan kolu bura kihi uharan taharar ordu kuy. Birini iti, bunu ıstırı bayar, kolu bura iti moj boruluğa bardı. Masında boldun iti, u diğer tuğunan alınan kalar kuru ıstırı yiyin baytılır. Ondan Spokoyna sürüyordu lakın. Ondan önce bile taptaya kayağın yiğinden, tuvaktan, idrütten, hılıtan, tımdıtan, araçtan bari tuvakta kutu. Kumus taksan kalır. Bu kulübürü o kurduk tuğundan. Gürüs bayır, timiri ilan bari tuğun bütün bu. Üçe bakırın yakıt. Onu rastı hizir bakı, tümü yeli aktağın. Tuvaka tılıgar, abisine min, mağayına baran min, bir de dürüstüne elbi vardı. Ondan tılgılağın kuran, iyalın nerep kuru kuru talanını rastı. Onu bir de kandara, duvara, manta komutuza taksığa diye kurdu bu olur. Anı komutu bu tıstahtı, ürdük ortadan mıhaktı. Tanalı ne hadi kadın uçalı. Evet, aras. Dence tokta otakka. Onu biri kolubra hakkı açıdın tuğu bağırlarına uğruğu. Horoktor biri çanırka soğuz tıyakta hürriyle horoktor çöğün kolasta hürriyler. Onu biri bedette izde ete tatlarım kura kura nastroy kalan bir an ağla. Ben de havuz
Хамыскан юрга именно арас композицияга, арас-арас хамысына да булар. Хәп ти бейберага, допустим, хамы тох, элдик теста хамыслар басталар. Хәп намаһак теста хатар басталар. Бу элдик теста хакы булмандык бейбера тиган хәп. Ürdükte sahibi, pro hamus deneyiminde ben tüm lichni brenim. Starga, hatıra saatin atın prodüksiyemi takıla. Bu kim homu hay? Bu pro hamus den sebe komandan da buda. Ta iminde men brendim. Doğru. Peter kotayıp spesiyel ne kalan hamus ongotturan var buda. Yeber tuhare hınca münce kanca kabarağın dedi. Kastı komu hor buda. Partalım dedi, bütün niye vardı? Bende evde bize onur bu komutlar bu tane niye vardı? Doğru. Ancak hani şu edecekse ki yani bu sergen utarda atak tefsirlerin onya kaya ya ayda katta berdi bir onya çet. Olur. Yani vurgu bu aparata günde barda olur tuspa olur uzakırdık. Onu da. Böyle kostüme hatırlayın tuhaftır. Bu bana işte kostüme işte hayınlara bıttığı tane baramın, masalıklığa baramın tuhaftan. Ol tüyene ötüp güvürdü tüyene bir tığlan on yürü ne. Hık! İnce para hekbin tuzpa uğra. Onu tuhaftır eti bitti. Böyle bu kumanda kekle alır aran tar kuru kuru oğuran bir de hayin rahat edin. Dedi kurdu gittin, sağa herger biller köstür uluç ulucunu gitti oluqor altı hana astağın diye. Ne? İti billen turar uluşu gay. Ottan eyeğe bu tuz beyağar ildarhan ilitetten bu en stipendiat bulun diye. Bu manlık stipendiat eksibitin eyeğe toqanı kiyilere sabah verdi. Manlık eyeğin belete ençe istabitlerger. İstemeyen ya bu olan birinin de bunu batıra biter diyen hanam ulağında bu kadar göğete uhanı yakın ösü küskü bakarım bu amartı. Onu tuhaktırlar. Bırakma oluq. Kanattanan bir değil mi? Tarıkata hırıt değiller. De, hin bir de tuhaqa şeyde on yaşlıları gibi bulamıyorlar diye. Onda doğru kas bildiğileri indirdiğinde ne de kurduk bu kadar. Onu tatlara kurmalı, onun hep de bendirini. Onu rahatı bu. O dedi, ustara attak bulurlar diye. Ayar attak. Bizim de neyim diye. Eğen ilk diyen, hok buğulak, ben bilir bilir. Ya tuvak. Kamine akülleri hırtak, buna komus bana değiller. Onu uyban, yoruz kurduk anne komusu uyban diye bir kadın bulmakta atamak diye bir nehir baktı. Hep diye de duruş. Komus günü gel ana hıllata yüküstüre hem bula. Ahtı bir bu heten niye bu tın mağaran heten her bedim kurdu bir ki bu tüm elbise ne ki mitleri temit belli ki neden onu tın kanık tane kemler gavu senin bu iki tane cihur bir sultan hürbi iki tane cihur bir sultan İti Igor Fanasyevic Komus günün bildiri attığında bugün hüddah tarihinin attığında tübük tahtı, bir yaha tübük tahtı. Ondan bu kıttaçılar gittin hüddah bir beliye tügen bu hıtlan şöyle bayatı kahar diyen tokuydu. Ondan bir hikayet ne suyakbıt bağırından bu tarihinlerge barıtıgar kıtta bunu terisi hatıydı. İti Görgü Tehten Harda bu holobura bu tarihinlerge Lukanikayış turnin adından tarihine eti 13 sıllahtılığına terilden ıtıldılar. Ondan bir hikayet holobura bu Komus günün belirtiyi bitireceğim bu bakka bu günlerde bir hikaye historiye bütün kas sörgüten körer yigin oğlanına inni kötü var tuhala öğretin hılar gına hıllan iskohanlan tokuydu hatı bit. Dolayı da hatiyem inni sığlık ayı ıskanı olsanın bu tümel törütten yağıttan tutuş bu tabi. Dolayı da hatiyem ustarı dağını
Komus Katar dağçıları dağını, Uhu yağçıları dağını, barlarını da tenge tutan, onunla ülelerin teknik yengini hırdatan ıta hatır evit. Onuttan bu kılıbıra bir hikaye tuhanlar merepiriyatçılar biter, anan seminar diyen ıta bıt, soru akıllar gönlü ıta etibit. Onuttan bu lokatorun yengeni üges bu hıttan barar. Mana herge kılıbıra bir hikaye uluslarga takı hacca bıt, oskolarga takı hacca bıt. Min üstü tuğuk. Taksan köydürel bu istapkaları egen akbapın dağını. O kolu burası bir gün ne öyle bir kurduk hınalı bud. O günden bari te oğul ne mi istedik et terehen tereller egen bollağına. Çakçı kolu burası bu yılgı terehen kolu burası bu Görgü Bey'te miye kentsiyerin tereyen ıttı. Eti manı herge bir higi haka herin ereye hinden muğurdanmak olan baran yere. Doğay takı bu yılgı hıllaka spirdon şişi egen bu anda ödü bir tuğuz komşu ete. Монголияга баран комус күнүнде 30 жылга тий белет айтылат. Оттон биге түмөл бит онда 2 виртуоз комус жүт онда тий ким Нария Башкарёва, онда ким Арчина, Варвара Степанова, онда Спиридон Иванов тен Деркескиляус комус күнүнде ВДНХ болбу быстапкага тиендер 30 жылга Москвага ыттылар. Анан колу бирок биге бебиз битерлер терехен териллер терехен курдук. Hanı bu tutak, doğaytaka bu tarihen nomnu beytin kühünen, John Bağatı'nan, Norotlar Bağalarından atın atın hiddelge meteriller boğutulan vardı. Onun da kengen yer. Kengen yer. Tuğ, bir ilağı hep onu komuhu, tengenden onurur temir uha elbek. Onu buram anına sakı buhağın komus kinigar çıgahtar kaydak buğday ana. O sanatın bu tuğuk diyen. Komus ustara diyen ere epeke o senin ustar hep bir ustar bu türkü olan körere pullahına universal ustar diyeyim. Degitler ustar diye bulalar. Bir canlar bu tugar kaz bir diler gör tohta da iti idaga baradağını kiren hıstı bu tülele bir canlar bulalar. Onuttan bir higi tümel bit onda kimit bastat kaydak türütten mitay dağını onda bastıga hanalar kayda oluksuy buttaray. O onu kayızkana bir hikolu tutan yehebit. Bir hikolu predmetine muzey bıhıtan anda ödüge bilebit. Bu предметне музей бүгүтүнөн кени историятын, кени из кыржыгын, кени кыгын, ихин кыгын, олун деген бардын чинчеи берет аты. Блинкенген бэти үлөтө камна сыйлы кенеги бар. Мен токуйду мен институтка даны тиетен ен барган сөп. Бу аңарда стүтүмөл, кийинере бол бакка, нотон салгы кени функция төсө да кенген сөп. Онун колу бура бу өскөдүн комус кыгы муурданда жирери поллак бутуна ник токуйду бутун сөп пулу. Билеген биги колу бура комуху Salgı manlık tutan sayınlara keskilla bağın tutuk takbı diyen. Eti ben tuz beyim körüyüm. Manıqa bir heka emi etiler kire hacalları da kire hacı bittar olur. Kuhullarga kolu bura bu komuz toğu bir predmetlere muzeyi bularım haydiq tağı. Bu kini nasionalin muzikalin instrumentlere, vabşi muzikalin instrumentlere muzeylerin kurduk emi bulun söpet egin diyen egin etiler bağları da. O gınan baran ol etiler arı dağını bir hekan sıp sıvıtırı söptü besbettir. Onunla onun muzeyi bilgin Jokusay'a bar dağını, ölügi durar dağını. Беги мен көрдөк күнө комус культура прорывной направлениеттен бийде стереген токуйду. Оно өскөтүн холоры беги кенне каныры токол бур каныгыттар кыттыгындар болдук бүне кене кенеха күлүк түйөрөк күдү болан такык бүнсеп оннан кене кылган хар бер да болок бүнсеп кен. Кене чөбаты хайдан келде бу үйө чеппер тонду ке мустата хайдан келде уну ол хайды да кенене кылган мурдан маттен көрө. Үлө бөгөтө бу этнопедагогтор, комушуттар, бу бестик тынчага тие жөндөр жерде, ычча жөн жерде хаҗаллар. Ага хаста көлөндө бу күнбүнгө яңгырлы комус, комустан канаттан үлли хамсы хиҗер. Эдер ычча жөндөр таккан яллар. Муну тен бәйтеме туһунан эгге киен улухан багай жонно хергелек улу ну кулура кенине ме бугурдук салгы манык туз мандык тутан бары кана деген токуйду. Бу кулура эдер ыччаттар ди. Бу тыһынчандан от 200 кийин аны тыһынча кийин береттим дегенде. Bu kılavura ayına posoy bir lağın değildi. Bir de kılavura kayğı Allah bula. Onunla çakçı indikiler diyen ki kılavura. Bu da bilgen kağlı huğa diyen sana ayı üstü. Bu da keskildiğin köddürür. Onun bilgen kini kığıgar orduk bile an doyduğa naha art terapiye diyen yeni ödübüllerin kühüren kiren vardılar. Onunla bu ödübülü orduk homuska en sıhıran çoğu hatan ülelik hamdır boğulurlar. Homuşluklar dağını. Onun bu yıl bihigiti bütün Rusya tağı nauşna praktiske konferensiya ıtan tümükte atif. Onu da bu zborniğin oran tarih kut. Onan da bihiga doyduvut bir johun bu yörek tarilte etten Vışı Şkola Ekonomiki denten Mikhail Tarichilliyevich Yugay denki anan kele harıtta o kelem baran kendi beytem anna raboçi tuğunan beytem tuğsi tuğuna ületinen kele hacan baran bihiga uopsa yüle biter kıttıhan astı. Onu da bu keneliğin kene az köttü öremi okumuhu
кини искыгына ерге чинчилерин балайданы кеңлиг деп патенти сүбелести бит. Онотан биги билигин барыллахын буланнаһыннан бу туха мед центр ген билдин рокка ол мед центрга тух человек мозга ген хүддәүче лаборатория бар, кайсыга бар ол лаборатория ихинен ол Михаил Тарачилиевич кини комбу ол лаборатория ерге чинчен үрөтөн көрөк кеген кини предложение лагыдыр. Билин токуйдут сүбелеһи бит. Хадда исхоһына бар ген хөбөбөтө буллаген. Оннан бу билеген тан актуальный курдук эти көрөм. Огынан баран биги төрөт болбут кайсыкала бунун хим бир тох атарак сыпаппыт. Эти же этна педагогика, эти же комуску бу орта аста олорго ичче жонга ага аста жонга үйрөтү, комхоң ру эти барта бит теңни сайдан баран ияктак деген токуйду. Ондук тох комхо кыт тетимне кулу кутур тумата жикти түгөн болбут бара ага болбут болу. Бу ханды түштакка кулу бура. Atan bilden durar ülülevi bir tuhara bulunay bulaydı. Hem üçüden oğlar bu sitihilere bilden durar. Oğlar bu sitihilerinden bir hikken tutta bat. Oğlar bu okudu bir hikki etepilim bu taz doydularga oğlar bu baran kıttan kelilere. Bu tuh am doyduğa baran kıttan. Бары лауреат ин гран-при болан келелдере бияха билен тура туа атак буланы бу комуһунан үлеле хәммер нахал бе комус өттүттен бу кулу бара музей да комуһун туа музея бияха элбегүле бута окуду кулу бара мен оглорум элбек бая профилактуарий дерга кулу бара манна каннары конкурсга да кытынны бытаны биле соору путевка кудду берен баран элбек кыттыны лан оглор наха чөйдүк кыттан келбиттериттен бихемия үөрөбүт буллайт үөрөдөтчилер уну билен турар ол кеме ететерим кудуннар төрөпүттер улахан ороллары Бүгүнгү бириге хакажыны багар комус тоне кепсе кепсе мо комоты хапатлар деген багар хана алалдыр олун баастай гына эйтен сек кара. Ким по комуга тартардан? Мен усалдан бен дойдулам комус комуга. Быяман кене. Ай жара. Турукка кире алдым. Вот эти олорун эре туран эре ньюр уратлах та кулура яга туз бега. Ага, тыңын кайда каланарын, искенен тыңарын, тыңанын тыңарын эме туз ба болур. Элбек тутулуктах булла ди. Тимүккө бадыр ухалыч. Сака жолугар, сака тилмети көрөшлөргө тук теңген этиң багарын ат этүгөне туханаңды. Тукка бу кенике кемге олак 10 жылдар бу сайдындылар. Олай бийеге Hadaşı bütün denir. O günler, günler on yıllar eriyin hepti ve hendiren on orku. Onunla öte, öte eterim kurduk oluk, eddet daha kalataktırını orduk daha kalak bulur. Onunla bu oluk bulur ki, iki tıllak kumuhu elemetin, körümün ütükten orbutum var bu. Onunla bir gün Хурактар сыханырандар мандыкка. Оригинал не бүгла. Торка же он руто усту кепт. Биде бир тулак бу ата. Устук бул. Кулура тиятан ичин нелим бир кылат.
Hatanın onun yaşı var olmak ki Hitler İstanbul Rokur'da 10 yıldır. Nebet Maktal, yüzde düz. Tabii, ben bakam diyorum bu o senin bir iki hüddet alanına nur oput. Kaz, kaz kültürü körüngar aksan bir iki bardigar uğratı jordağ, samurada gattağ, jonurdağ putun. Atın bilinen turan o bir iki kaz bildiğin Kahmilah, Nurupu birestebitili oğuğu kahmilita uluhan demimin sınalım. To ayta oğunu gittirliği iti inniyik eskili solan uyan balar bollaadi. Olhin itinlik tuğka tandemga bihigi kena askü dörtügörülülen kamsan barıq tahputken tokuyduğun. Onlattan itettiler bugün elbakti belit ettiler oğunu bu kıtarı üyelen tuharaltı ispütüleyabı. Onlar belitene ettiler oğuhin bir uluhan joğuru, joğura hılgıta törüpütten halanlar diye. Onlattan bilen duran bu törüpüt Hayda oğudun ilan, halan, halayan, kanlık sahagar sığaran, onu ösühen turun bu oğu sığaran, joğurdan, egin bir yere bu oğu oğurdağın ösü bu oğunu üreten enki ilan barar enkemler enki eti bugün ahtan ayına hardı. Ol hen eti etinne bolğumdu uruqtırın bağırı bun. Onlattan bilen duran bu ustar bar bulaqtırına komuşutlar bar bolalar. Bu ustarga miyem bihege bugün soltalamı bu ildar hamıdgar barga maqtal bu ne tek bide de. Bu ağa hastağ, ağa kölünü ustar bütüttan bu Pantelimon Mikhailovich, kendine herge Ribori görüyüş, çömçöye bikken ürdük ağa kolga tekistiler. Bu yıl kendiler soltalandılar. Onun bilden duran bu ağa hastağ çönlerge, kendilerle lihijer çönlerge, mandık bolğam tuğruluğu da Luhan kına tanyar. Onun atan ıçça jonu kolobur bererden. Onun jomutuver herge biter baraları gartın kıtana duru vende bağır emete. Onun atan kaz bildiler eğer bu Komuska sığınlara össe bidde tolkuydanan gören bu komuska uratı bolğun tolağı boğulurlar bağır emete. Onunla kehi kığa muğra hoğ. Onu da min komus arı yerdeni tağaya be. Mahtal, bugün birige kelen bu komus tula kapsatige kütnil bükdiğer istirahtan mahtal. Edirik çakka, bu kurdu oten etetengiten hekta bakka inyigit kutubarın hergediger. Onu da yügüs jonu komuska yüreten. Dediğim gibi öyle gidiyor. Onun zindikalarına yaptığımız beyler, bu oğulları, oğa çakçı uyandan halanca bu komaskası heran, çünkü hatan iyi terk etmeye kaygı olacağıyla. Bazen olan bir halde şey yaka, çölçegin turgu, bugün biri bitir kıttı bakkari sürekten maktalı. Gündü külöşle bir manen biri bitin tümük tüyü bit, sergen kürbük ütüyor maktalı, nıgı sepikki köşesi yok, kısti yakalıydı.